Ok, tuni i kikupkhop dingin ah bang hiam cih leh laptop window te sungah a baihsa a nasep theihna, Mangpau in ci leng keyboard shortcuts in window maw. Tua pen tuni kikumkhawm ni in ah, hih pen na ngaih masakna ahi zenzen leh Thelna Official pan hi ung. Ka hih theih zah in a tel baih dingin ah a lim tawh zong hong lak sawm ning. Ok, window. Hih kong lak ciang pen bang hiam cih leh window a cihna maw. Hih pen na keyboard tung vuah hih lim hong tuang ding. Tua ciangin ah A i cih ciang pen laimal hi ziau maw. Window plus A cih ciang window le A mek khawm ding a cihna. Ok, window le A in bang sepsak hiam cih leh hih tengah na notification ci-in ah thu tuamtuam hong lutna maw. Notification center pen hih dan a mekmek kul lo in ah amah le amah a baihsa i ngah theih nangin ah window le A mek leng tua den a i mek teng mah hong suak maw. Tua pen window le A i nasepna. Mangpau in ci leng open the action center or notification center maw. A zom ah window le C. Window le C in bang hihsak hiam cih leh Cortana, en i phone sungah i zatzatte pen Siri dan maw. A hiangin ah hih window ten pen bang min na pia hiam cih leh Cortana ci-in ah min na pia in ah, gentehna window plus C, window le C mek khawm lecin Cortana in ah hong ngai ding maw, Siri dan mah in ah. Ok. Hey, how are you? Feeling like a million bucks. If you're curious how I'm doing in euros, just ask, what's a million dollars in euros? Tua dan maw. Gentehna in ah nang Cortana na neih nai kei leh koici pai ding hiam cih leh window hih bek mek lecin window dan pai ding. Tua ciang setting. Setting ah pai ding, hih pen mek pah ding maw. Setting ah pai hi leng pen Cortana hih pen mek ding. Tua ciangin ah let Cortana listen for my commands when I press window logo. Hih pen window key le plus C ka mek ciangin ah Cortana hong paisak in a cihna maw. Tua ciangin ah hih a off, ki off kha ding ahih ciangin ah hih on lecin pen den a dan a Cortana hong pai ding maw. Tua leh a zom window plus D. Window le D in ah bang hih hiam cih leh gentehna in ah tulaitak na hon pen hong selsak ding. Tun tulaitak ka hon pen bang hiam cih leh hih screen ahi ve. A dangte zong ka hon tuamtuam om ding in ah tuate khempeuh zong hong selsak ding maw. Sin ni hi leng hih dan a hong sel ding. A vekpi a om nawn lo ding. Khatvei mek kik leng den a dan mah a i hon khempeuh hong pai kik ding maw. Ok. Window le Alt le D. Ok, window le laimal en thei khin ta, a thak pen Alt. Alt in ah, Alt pen koi ah om ding hiam cih leh a thak window a tamzaw ah pen hih window i a lim taklam ah om pah maw. A hiang hih pen pawlkhatte a tawh kibang lo thei ding ahih ciangin ah i no ah koi ah om ding hiam ken thei lo, a hiang ALT kici ziau ding maw. Ok, window Alt le D mek khawm in hi leng pen na desktop tungah na deih le na hunte, na ni le na hunte hong selsak ding maw. Gentehna in sin ni ci leng pen. Ok, window Alt le D. Tun amah en hih i honsa ahih ciangin window Alt le D in bang hihsak hiam cih leh na desktop tungah, na screen tungah maw, ni le khate, naite pen hong suaksak ding. Gentehna in ah hih teng pen hih dan a na mekmek sang, hih dan na mek kikkik sangin ah aman pen hih tengah window le Alt le D hih lecin hong suaksak ding. Tua ciang window le Alt le D mah hih lecin hong beisak ding maw. Tua pen a baih a hihna, date te, time te suaksakna le selna maw. A banah window le E. Window le E i hih ciangin ah pen File Explorer ci-in ah, File Explorer i cih pen hih pen maw, hih file i honhonte, file i honhonte pen File Explorer hi in ah. Ok, window le E in pen hih dan a file hong honsak maw. Hihte pen nang na ut leh hong thei. Ok. A zom ah window le G. Window le G in pen bang hiam cih leh game bar. Na game na hon ciangin ah na game i a bar hong honsak maw. Ok, Window le G. Gentehna in ah hihte pen game tawh kisai ahi ve. Tuate pen Window pan a nang le nang pai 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 dingin ah na hih sangin ah Window le G hih ziau le cin pen aman pen na game i na a bar te, na zaih nopte ahi zong man na zaih, na capture nopte pen hong honsak ding maw. Khak kik ni leh. A zom ah Window I. Window I in pen setting hong honsak maw. Setting i cih pen a theihna no i om kha ka leh na khawl lo. Hi maw, hih pen setting kici. Ok. Ok, sin ni leh. Window le I. Hih pen i setting maw. Ok, a zom ah Window le K. Window in ah pen Quick Connect Action ci in ah bang sepsak hiam cih leh Window le K ah hi leh pen nang na laptop pan a na dang tawh, phone tawh maw, TV tawh maw, na cet tawh maw, na zop na pa le pen a baihsa setting ah paipai sangin ah device te hong zonsak, tua ciangin na zop theih nang ah hong lak maw. Ok. Window le L. Window le L in pen lock. Tun bel hong lock lo ding, ken ka tutorial hong lut laitak ka hih ciangin a tawh hong kalh lo ding. A hiangin ah Window le L hih lecin na screen pen amah le amah hong kikalh ziau ding maw. Ok, Window le M. Window le M in ah minimize all windows ci in ah na honte khempeuh pen hong minimize sak maw. Minimize tua ciangin hong kik. Ok, tua in pen Window le M hih lecin hong minimize sak ding maw. Ok, Window le P in ah bang hihsak hiam cih leh nang pen na laptop tawh monitor dang, screen dang, TV ahi zong a tuamtuam maw, na zop a leh pen koi danin lak nuam na hiam ci hong dotna maw. Tun Window le P mek hi leng pen PC screen only, nang pen hih bek kimusak ding. In ah hih kimusak lo ding a cihna. Hih na mek a leh duplicate ci ciang hih na mek a leh pen hih tengah na lak bangbang pen a vekpi a kimusak ding cihna. Hih extend cih ciangin ah pen nang hih tengah na laptop tungah na lak khempeuh kimu lo dingin ah, a hiang a PowerPoint slide bang ahi a leh a na present te bek hong kilak ding cihna maw. Tua ciang hih na zat zenzen a leh pen i na hih bangbang pen hih tengah na laptop sungah hong kikhak dingin ah, a hiangin ah na screen a khat zaw ah pen hong kihong ding a cihna maw. Ok, a zom ah Window le R. Window le R cih ciangin ah pen run dialog maw. I gentehna Window le R bang hi leh hih tengah nang na ut bangbang run thei. Tun gentehna nang Microsoft Window bang na hon nop a leh pen Win Word ci lecin pen amah Microsoft Word hong kihong ding cih dan maw. Ok, tua dan a i hihna a dang tuamtuam zong kihih thei. Window le S cih ciangin ah pen search, zonna maw. Window le S pen zonna, tun hih i zonna mun pen hong puak ahi ve. Gentehna hih tengah i pai sese sangin ah Window S ci leng pen hiah zonna ding a baihsa, i gelh ding a baihsa hong om ziau maw. A zom ah Window Shift le S. Window Shift, Window pen en thei khin, S zong thei khin, Shift. S pen laimalte hi ziau maw. Shift i cih pen koi ah om ding hiam cih leh na laptop a gual, na keyboard a gual nuai penpen nihna veilam ah hong om dingin ah tawmcik a sau pian hong hi ding maw. Kei a bang hi leh taklam ah zong om in ah, a yang tom hi ciacia in ah tom, a yang veilam ah pen hi dan a sau in ah, SHIFT mah kici ziau ding maw. Ok, Window Shift le S. Tua teng i gawmkhop ciangin ah screenshot a part of your screen ci in ah, na screen i pawlkhatte pen man hong zaihsak a cihna maw. Gentehna nang hiah tel thei in ah tun hi dan a, hi dan a na zaih a leh pen tua na telna teng pen man a kizaih hi ta maw. Tua dan a zatna, tua pen screenshot zaihna maw. A zom ah pen Window le T. Ok, Window le T in ah taskbar. Taskbar a cih pen hi teh. Hih mun teng pen taskbar kici maw. Ok, Window le T in pen taskbar khat khit khat hong laihsak maw, gentehna tun. Ya, mu ding hi veu cin khat khit khat hong kilaihsak, tua pen nang pen na hon nop a leh hih ci ding in ah enter ci dan a hih thei maw. Ok, tua in ah khat khit khat hong laih kawikawi sak in ah a baihsa kihong thei ziau. Window le X. Window le X pen setting ahi kei leh quick link menu ci in ah hong honsak maw. Tun hih dan a hi in ah gentehna taskbar tungah desktop, shutdown, hih dante tawh zong kibang maw. Tua in pen setting le quick link menu te hong honsak, tua in ah pen na tuamtuam hong hihsak thei maw. File Explorer, setting, task manager cih dan maw. Device manager cih dante hong honsak. A zom ah window le period, period ci ciang full stop, full stop pen M pan a sim ni ci leng a nihna om ding. Period hih dan a, hih dan kiukiu a om ding. Tua ciang semicolon pen hih dan a om ding maw. Hih teng thum mek khawm hi lecin pen emoji hong honsak ding. Gentehna in ah, ok, sim ni ci leng. Tun en hih tengah na khat gelh nuam ci pak ni, tua ciangin ah emoji khat, emoji ci ciang pen lim maw. Lim i deih i koih nop a leh pen hih dan a period tawh semicolon hih leng cin. Hih tengah laptop pan a zong emoji kikoih thei. Facebook khong ah laptop pan na lut a leh tua dan mek lecin emoji na comment nop a leh hih dan a kimek thei maw. Ok, a zom ah window le comma i hih ciangin ah pen i hon khempeuh pen hong kitai khia vat in ah, tua ciang window i khah khiat lian a leh hong suak kik. Gentehna in ah hih window le comma. Ken ka window mek lai ka hih ciang a hih dan hong suak, window ka khah ciang hih dan hong suak kik maw. Tua dan hih nopna. Tua ciang window le number, number ci ciang a pen khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua a vekpi a kingah maw. Ok, window le number, window le number in ah bang hihsak hiam cih leh hih na taskbar tunga te pen na hon nai kei a leh hong kihongsak. Gentehna in ah window le nambat khat mek lecin hih hong kihong ding, nambat nih, nambat thum, nambat li, nambat nga, nambat guk, nambat sagih, nambat giat, nambat kua, nambat 10 cih dan a maw. Ok, tun en Chrome bang hong ni ci leng pen window le hih a nihna om ahih ciang window le nambat nih ci leh Chrome hong kihong pah maw. Tua dan hi in ah, tua ciang window le nambat li bang na hon a leh hih hong kihong ding cih dan. Ok, a zom ah window le shift le number, number te pen hih teng mah tawh na kisem ding, nambat khat, nambat nih, nambat thum. Hih shift tawh i gawm ciangin ah bang hiam cih leh i pat theih pah ding a hong honsak. Gentehna bangin ah ken bang brackets pen, brackets tawh na sem nuam. A yang hong ziau leng pen fa kikoih nai lo, i cia bangmah kihih thei lo. Tua i cianga window le shift le thum ka mek cianga pen amah le amah automatic a maw, i tel dingte hong lasak pah inah, tua pen open in hi leng pen thakhat thu a kipan thei pah maw. A zomah window le alt le number. Window le alt le number pen hih teng mah tawh na sem inah, tua inah bang hihsak hiam cih leh, hihte tungah right click i mek tang inah window le alt le number in na hong semsak maw. Gentehna inah hih tengah right click i mek tang inah window le alt le khat mek lengah right click mah tawh kibang, bang hih nuam cih dan khat a maw. A zomah window le tab. Window le tab inah bang hihsak hiam cih leh nang in na hon khempeuh mun khat ah hong kimusak ahi maw. Tun hih tengah na hon pen hihte nih ahih cianga, aw, khat, nih, thum, li ahih cianga hih teng pen hong kimusak pah maw. A zomah window le up arrow. Window le up ahi kei leh down inah pen up cih ciang a tungah kawk, down cih ciang a nuai ah kawk. Maximize the window, tua ciang inah remove current app from screen or minimize the desktop window. Okay, window le up arrow pen hong golsak, tua cianga a gol pen a koih, ahi kei leh neusak, tua ciang khak cih dan. Tua en hih bang i khaksa ahih cianga window le a nuai i mek awl ta. Tua dan a mek leng hong neu ding, ciang hong kikhak ding. Tua ciang a tung mek kik leng hong kihong ding, tua ciang hong kigolsak ding maw. Minimize cih cianga pen tawmcik lakhia pak. Maximize cih ciangah pen neusak, a kigolsak, close pen khak maw. Tua le left le right arrow pen dena dan mah a. Ok, tun screen nih bang hong hi leng pen a langa le a langa om theih nadinga veilam le taklam, window le veilam le taklam maw. Tun hih dana hih le a lang le a langa om. Ok, a tawp nadinga window le plus. Window le plus inah pen magnifier hong honsak. Magnifier i cih cianginah pen na a gola et theihna, tua ciang a kitel zaw et theihna. Window le plus mek leng pen tun hih pen ka magnifier ahi ve maw. Ka nate a gola ka et theihna. A plus mek leng pen hih dana tun a nuai-ah bang cih dan hihte hong ki-et en thei maw. Tuate pen magnifier zat dan. Minus mek kik lecin hong neu kik ding. Tua teng hinah na theih loh uh ama le comment ah ahi kia le message ah, Instagram pan maw, Facebook pan maw, YouTube comment pan maw, ahi zonginah maw, a tuamtuam inah hong dong thei. Tua cianginah nidang ciang na zak nop khong a om lai-a le zong hong dong thei cinah hong gen nuam ung ei. Lungdam. Na ci uh na dam vo.